Unión Radio, naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Yooko chixtikib'ankil jun chik li qa'ak' tzolb'al chiru li xamaan a'in ut naxjolomi lix Rut ut lix Ester. Li qaversículo naqataw sa' li hu Ester capítulo 5 versículo 2. Ut naq kiril lix Ester sa' li neb'aal, kisaho'k sa' xch'ool, kixchap li xuq' yiib'anb'il rik'in oor, kixk'e chi xkux lix Ester. Tojo' naq lix Ester kinach'ok, kixch'e' li ru'uj li xuq'. Chiru li xamaan a'in yooqo chi rilb'aleb' wi' chik chanru naq wankeb' ajwi' tz'aqal poyanam li ke'oksiik jo' jalam-uuch re naq laa'o tooruuq chixtawb'al ruheb' chixjunjunqaleb' li raatin li Qaawa' Dios ut a'in tixk'e xtz'aqob' li qapaab'aal ut xkawub' ajwi' li qapaab'aal. Qajultikaaq naq li ixq naxjalam-uuchi lix tenamit li Qaawa' Dios. Rik'in a'in taqak'e reetal chanru naq li Qaawa' Dios naril lix tenamit. Li xjolomil qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, Tz'okaak sa' rochochil li kaxlan wa. Naab'aleb' li qas qiitz'in li neke'wech'ok rix li paab'aal re xk'utb'esinkil naq relik chi yaal naq maak'a' li Dios, jo'kan naq numtajenaq li maa'usilal li nak'ulmank arin sa' xb'een li ruchich'och'. Ab'anan, naqanaw naq maawa' jo'ka'an. Moko yal maak'a' ta naraj wi' chanru naq yooko chixk'ulb'al rahilal sa' xb'een a ruchich'och' a'in. Ab'anan naab'al li resilal li xyu'ameb' li poyanam li naqataw sa' li Santil Hu li neke'xk'ut ajwi' chiqu naq maawa' jo'ka'an. Yaal naq li Qaawa' naxkanab' naq laa'o taqab'aanu li k'a'ru naqaj, ut sa' xk'ab'a' chixjunil li k'a'ru naqab'aanu nachal ajwi' lix tojb'al. Ab'anan li Qaawa' junelik wank, yoo chixb'eresinkil a ruchich'och' a'in xb'aan naq tento taawulaq sa' xraqik. Li resilal lix yu'am li xRut a'an jun reheb' li taak'utuq chiqu chiru li xamaan a'in. Chanru naq li Qaawa' Dios naxsik' xyaalalil ru lix ch'a'ajkilal li junjunq. Sa' li hu Rut capítulo 1 versículo 1 toj sa' li versículo 5 naxye, Sa'eb' li kutan naq toj maak'a'eb' chaq li awab'ej aran Israel, kiwank jun li nimla we'ej sa' chixjunil li na'ajej a'an. Jo'kan naq jun li winq aj Belén re Judá Koho chi na'ajink sa' xteepal Mohab rochb'een li rixaqil ut eb' li wiib' chi ralal. Li winq a'an aj Elimélek xk'ab'a', li rixaqil a'an xNohemí, ut eb' li ralal a'an aj Majalón ut aj Kilión. A'aneb' xkomoneb' laj Efratá ut wankeb' aran Belén, sa' xteepal Judá. Ut naq ke'wulak Mohab, ke'kanaak sa' li na'ajej a'an. Kikamk laj Elimelek, li xb'eelom lix Nohemí, ut a'in kikanaak xjunes rochb'een li xwiib' chi yum. Eb' a'in ke'sumlaak rik'ineb' ixq aj Mohab, li jun x'Orpá chaq xk'ab'a' ut li jun chik a'an xRut. Ut ke'wank aran chiru lajeeb' chihab'. Ke'kamk ajwi' xkab'ichaleb' laj Malón ut laj Kilión ut lix Nohemí kikanaak xjunes, chi maak'a' chik xb'eelom ut xkab'ichaleb' li xyum. Yalaq qak'ehaq reetal li xnimal rahilal li kichalk sa' xb'een lix Nohemí ut lix Rut. Ke'kamk li xb'eelomeb', kama' chik naq maak'a' oyb'enink cho'q reheb' li ixq a'in. K'aru kik'amok chaq re li rahilal a'in? A' li maak sa' xb'een li ruuchich'och'. Ut toj a'an ajwi' li yo xb'aanunkil li maa'usilal ut li maak sa' xb'een li ruuchich'och' a'in anaqwan. Ab'anan qak'ehaq reetal, chan put ru a'an li nimla we'ej li kiwank sa' li tenamit Belén ut li k'ab'a' a'in malaj li aatin Belén naraj naxye rochochil li kaxlan wa malaj rochochil li tzekemq. Li na'ajej b'arwi' maajunwa nalajk li tzekemq naxk'ab'a'in chaq Edén. li xna'aj li rawimq li Qaawa' Dios, b'arwi' kixk'eheb' li winq ut li ixq xb'een b'eenwa, b'arwi' naq kixye reheb' nekexruhan chixtzekankil chixjunil li ruheb' li che'. Li winq ut li ixq kixtikib' chaq lix yu'am sa' jun li na'ajej b'arwi' numtajenaq li tzekemq, li k'eeb'il reheb' xb'aan li Qaawa' Dios. Ut sa' li Genesis 3:19 naxye ajwi', Rik'in xtiqob' laa peekem tatwa'aq toj reetal tatsuq'iiq sa' li ch'och' xat-elk wi' chaq. Mare jo' lix yu'am lix Noemi. Li qayu'am laa'o anaqwan junnaqik xookana chi maak'a' chi qak'ulub' li xk'e chaq qe li Qaawa' Dios najter ut numtajenaq li rahilal li naqak'ul. Li na'ajej Edén a'an chaq jun li qasimaatan li kixk'e li Qaawa'. Ab'anan, Tento raj naq li winq ki'ab'ink. Kanab'anb'ilo chi ach'ab'anb'il, ab'anan sa' roksinkil a'in chi ink'a' us, nakooxk'am chi xtojb'al rix eb' li maa'usilal li naqab'aanu naq kooxyob'tesi chaq li Qaawa', kooxk'e chaq sa' xb'een chixjunil li xyob'tesihom, re naq laa'o li tootaqlanq sa' xb'een chixjunil. Rub'el li xwankilal ajwi' li Nimajwal Yos. Ut anaqwan naqayal qaq'e chi xramb'al raj li k'a'aq re ru a'in li ink'a' us, li yo chi k'ulmank sa' xb'een jun li ruuchich'och' li xt'ane'k sa' li maak. Us ta li ruuchich'och' toj yo chi xk'eeb'al qe li xchaab'ilal li ru, li na'aatinak ajwi' toj anaqwan chirix laj Yob'tesinel re, ab'anan li xmaa'usilal li maak neke'b'aanunk re naq li ruuchich'och' a'in kama' ta wi' chik naq a'an li yo chi numtaak sa' qab'een laa'o jo' poyanam ut maawa' laa'o li toonumtaaq malaj li tootaqlanq raj sa' xb'een. Ab'anan, b'arwi' nak'ojlaak li qach'ool a'an xnawb'al naq chixjunil a'in sa' jun kutan taaraqe'q. Yal naqak'e reetal chanru naq li xyob'tesihom li Qaawa' Dios toj naqil li xchaq'al ru ut chixjunil a'in na'aatinak chirix jun li Dios li tiik xch'ool li naxyeechi'i qe x'ak'ob'resinkil li ruuchich'och' a'in cho'q qe sa' jun kutan. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nakatinb'oq re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.